Thank you. their best efforts. Ladies and gentlemen, these are the top eight finalists of the 2016 Mr. and Miss Freshers Contest. I now hand over the microphone to the jury members. The jury will ask questions to the contestants. Hello, beautiful, most beautiful persons in our midst. I want to ask you a question. Ai ni liu khou la thani e. Hello, hello, hello. Questionnaire ha pi pune mi ta, random khou salou ni dang ngan mi lang ta salou rei lana, ladies pan ta salou ta kan hau bo. Ladies first. Nangniw khang choice ni mi tuang ne, sai tuang ni. Privilege. I just want to give you a privilege or a choice for you, na? Kum zaeng khou na, tau ha, nangniw ladies sa than rei, puni gents sa than rei khou so. Silent, please. Rei, rem, rem lou khou. Please, rem, rem lou khou. Kumna, asai ha, nangniw khou ai question than nei kum sa tike. Firm sa kamei decision ai tilou ni e. Aniu Zeliangrongmei riak khou, saruang ma kai si the, hei kum sa tike, ladies first twmei zat tei, la tei sw zan mak ge, kum zat rina, asai, Ruangmei aniu tuang clean society or tribes. Mi khou aniu ladies first twmei tuang ta, salou khou twmei zat rina, sw di ni. Asai khou rui na, Ruangmei zat, ladies first. Tana nunc tei ladies nunc ta first apui nunc twmei ta salou khou. Anei ni kanei e, sai ni kanei e. Apui nunc, ladies first ni. Meicpui twmei hei, hei di kam khang kagun naimei tuang e. Kummei zaeng khou rui, ladies, ladies twmei tuang, kaba gaymei khang tei apui twna, kaulou khou e, twna sai salou ta tei. Theihmei guay ta tei, ta tei. Heikumna house, competence, competence swmei rui na hei na kum zaeng khou rui na, atuang favor kha ram ge, heikumna sa tiki mi hei number one, two, three twna, four twna hilou rey bam the, kumna zaeng khou rui na, kumna serial wise ta kumna ai pick up sw ni the, kumna first ta, Sophia Kamei. Sophia Kamei, nang rui na, ntumei tuang karim na bammei, kum the. Quality bammei, essence e, women of essence, mi nang kumna ning sa. Tuna, arin nam gaymei samei ai. Kagun naimei, akhatni, mansei ta lasa lou swan sw pat ganv khou, mangui lasa lou swan sw thaymei. Akhatni, kakhang sw nganv thaymei nunc thayna, sakhwang sw thaymei. Akhatni, kata how luai khou, mansei rui na, ziang nuh zakum phungmei, hei guay di khwan e. Second, Cynthia, second question tei, ma, hello, ni. Nang rui na education value tei, asei tau value swna nang kum khan sa. Question tei, zian na sa kure tho. Sorry, sorry. Please, please pass on to next contestants. Cynthia. Contestant number 7, Miss Cynthia, nang rui na education value tu kamei ha kumna kakhan sa. Thuanc ku the question khang ta. Meic guayna ta gaymei tingzin. Education hei tau thu kage taban nai the, education kazauh mana lungc nuh mak khe. Technically advancement kanu naimei guay. Tau ai sin bammei microphone kani, for example, hei education paan rui ai sin tau tuang e, meic guayna chu ngam bammei hei. Education rui anu tuang kheiliak kasem puni, anu tuang behavior kasem puni, manner, anu tuang kasem ngam puni, obedience kanu naimei guay kumna, tumei khang ni kage nai de twna sa puni, tumei tau thu discriminate swmei taban nai e tiki education hei tumei khang ni right di the, kumna, education hei important sw e swna salou ni e. Thank you. Next is contestant number 8, Gailiakliu. Your question is, nang rui na kaganv twmei ta time ta kumna value sw sa. Masei nunc theina bam tin di time is precious. Hei sin, time value sai sai thu anu first anu morning till evening, evening till night time. Hei tei anu, ti sa tu tha. Sorry if I stutter, but time value. Audience, please bear with us. Time value sai sai thu anu kaganv sinthaymei ni, kaganv sinthaymei samei thu waste sw mak khang. Student life, for example, me, student life hei is very important. It's very important in our life because it molds us, becomes who in the future. Time value samei thu kaganv sw mak ra ki, even for a minute is precious. Anu rui mistakes hei. Sorry, mistake samei hei ni kaganv pass, sorry, thank you. Thank you. Ladies, last contestant. Senior lady. Nang rui na Rongmei tuang tradition, culture tei kumna ning bo. Thuanc ku the, question gaymei thanloumei nunc ta. Akhang ningmei thu Rongmei akai Rongmei zat ti hei mpeyna khang gay e. Anu ai tuang zat ti hei suangthau deithaumei khou, anu ai rui kuam maruhlouna gaymei khou dai pat ngam khang, khatni kapanty tiipatna kazat ti khang, ryanrana kakai kakhun ta thay makna tiipatna bammei masei guay ta kuam maruhlouna nchumhmei khou khatni ring ngammei kumna ngam khang, meic guayna khatna khang kage nai e twna ning e. Kumna Rongmei masei hei zumei hei gayna nai the, kumna khwan sini thu tau hei singthau deithaumei ganv khou, meic phamei daihmei khat kage nai gayna bam e, kum zaeng khou na student kadai swna ringh laic sw khou lungcgutna masei khat guay ngamna, Rongmei tuang culture ti hei, society ti hei, dai bak ngammei nac nunc swna deithau ngam khang, ai meic guayna khou appeal sw ni e. Thuanc ku the. Gaiganv nunc khou than dat tho. Asei ha, Nruangmei tuang, kal kula ta than rana, Nruangmei tuang tradition ta than tuang e. Kumna tau hei rana, Nruangmei tuang culture tuang ha, culture hei ru, culture hei tabui so, hei Nruangmei tuang culture tei nang kakumna ning so. Thank you, tei question ta. Suaimei ganv ni na bam ni, mi guay na kum khou na rui ne, mazang huay tuang e. Cultural khatni tradition. Aniu hei Ruangmei tuang culture khatni tradition hei peyna thay ge nai e. Hei hei aniu thay khang twmei ganv khou. Aniu pum, aniu rana na rui na taram khatni kage nai e, khatni puipu swna bammei guay. Khatni aniu tuang leader nunc guay ni, katow kana swmei guay ta. Tradition hei tabui so, khatni culture hei tabui so twmei thay ge nai e. Aniu pang zang tatmei tuang ganv khou. Tei thu zang rui na, nrui na, sei kummei, aniu tuang zat baihmei rui thanmei tuang ganv khou, aniu tuang culture tradition hei, aniu kai thaymei bam e. Kumna, aniu culture samei na, aniu pupouc, taguangmei, kaniw rui lungcloumei, kaniw tuang taektw, kaniw tuang puanpiu, kaniw rui lungcloumei kai, hei ta thay ning e, katuang point of view khou culture hei. Tradition, culture le tradition hei, chammei si, si kum the. Kumna, ai hei, hei lam khou, hei hak, hei hak guayna rui lam si kum the, thank you the. Next contestant, Mister Benjamin. Your question is, aniu Nruangmei pang khou, ganvsw, ganvdai nunc ta, sakhwang sw o twmei a, aniu thay bam de cho. Akhatni sakhwang twmei tabui cho. Thank you e, rui remei khou kaipouc rou. Asei kaganv gaymei kamei ganv khou phungc guanglou gay kamei ta. Khatni, bye bye, my judges nunc guay, ball nunc kaguay, mei tuang first coming to coming get together is a beginning. Mei tuang khwam hei. Ring pat rou hei remmei rou, Ravguangc ta ni rui rem khou daina thun khou e. Pupouc guay tei khatni chakhwang swnu sw nina de, twmei hei. Hei thu, chakhwang champouc swmei twmei hei. Panty tuang value akhat e. Mei hei panty hei chakhwang khat khat ta mak khou ni ra thu. Ring bamna kabam mak ge, like animals. Takumh zang puni. Mamei tei. Animal tuang kai khou. Kailou nina. Thau kummei, ririk rei su, charik, ram hei hei na. Kalung ning sing, rui na ai ririk samna, sw ni de. Rei su, khatni respect. Chakhwang champouc, pupouc khatni. Pai rui, kaimei nunc guay khou. Kamei chakhwang sw mak ge na thu, mei tei biu mak ge. Khatni, pupouc guay tei how bi kan khou. Aniu chakhwang swmei thiu, aniu guay hei thu. Karapouc kai, khatni meicpu meicpouc karapei kai. Meic ganv khou tei aniu guay hei. Adi, aliu kan so. Meic guayna mei pupouc guay ni hei. Mei tuang liau bam nuh mak ge. Khatni chakhwang champouc swna, respect swna, khat khat ta kum swna. Kummei ganv khou, kandih hei, Ruangmei tuang phuam na ram mana, worldwide mei ha. Sengthau kaithau na, neihlamei, zianmei rui kum riam e, kumna hei hei. Zianmei respect mei ta hei the. Bam nuh the. Kumna tau. Second last contestant, kazanc kau Phuphau, Kehim Thuan. Nang tuang question na, kumna nai e. Nruangmei tribe ha, thau ramei sising cho. Ruangmei tribe hei, Ravguangc zauzian paan rui zati akhat swna, meic khou rui zat guangmei ram bammei, kazat akhat swna nai bam bammei Ruangmei zat hei e. Ruangmei hei Manipur khou Naga tribe bangc khou daihmei akhat e. Hei ta hei innegligible tini sa ni e. Sa ta muhlou thui bammei, zatlou khang, chang seklou khang ngam bammei Ruangmei zati akhat hei e. Mi hei meic khou rui sa guangmei ram mak ge, Ruangmei hei Manipur khou swna, India lungc khou swna, Manipur state hei Ruangmei gaymei swna bam e. Kumna Ruangmei hei Ravguangc baansiam e, Ravguangc tuang damcloumei tei, kamei ruina zati akhat swna damcloumei de, Ruangmei hei. Salou ni e, thangc ku de. Khamliangmei contestant. Dangmei, Zianlung, Ruangmei, Ruangmei Student Organization hei tabui nungc ruina organize lou cho, akhatni nangniw tuang karam ran nimei hei tabui cho? Question, please. Ruangmei RNSO hei tabui nungc ruina organize lou cho, akhatni tabui progress expect sw cho? Ruangmei organization form swmei thu ai thay sang mak khe, sena sa bam e. Kummei tiki Ruangmei organization tuang form sw bammei kaba thu akai Ruangmei jati ta kalun how pat khang khatni akai Ruangmei hei jati akhat re twmei ta so swmei tei, so swmei swna form sw pat tuang e twmei sa ni e. Kumna akai Ruangmei jati hei khou college khou ni bam ni kum, na khat organization form swna bammei hei TSU nai, hei na ramna akai tuang, atharan tuang RSOM, Ruangmei Student Organization Manipur hei form sw pat the, mei ta anowmei de, mei khou ni meic guayna masuanglouna mei tuang form khou akai Ruangmei jati hei ma nuh mak ge twmei tei meic guayna sw guanglouna mei tuang organization hei meic guayna lungdinglouna support swlou kho sana appeal swlou ni e, thuanc ku the. Nang khang na de.